Uzenjani emhlabeni kha usuke ezulwini uwe phezu komhlaba Master Magusha uphume emntwini Master Magusha Master Magusha agule umntana Master Magusha ithi hayi ngumntana lapha lo ndamhlawula ayithethi into yokuhlawula ubumntana ngowakho kuvuma ityala Master Magusha Ndiyamkela nonke kweli khaya likantu Master Magusha kodwa ngokwendlela okwangoku sizama ukuvula Master Magusha ndizowucela abantwana siqale siyibethe ngokwethu phambi koba sifumanele yomlungu sibethe pha ivakale ndive ingoma Master Magusha yani pha ndinive sondelani pha egubeni makuphathwe la gubu izona mama vele ndonakalelwa mama vele ndonakalelwa wavele ndonakalelwa wabizona mama vele ndonakalelwa yobizona mama vele ndonakalelwa bizona mama vele ndonakalelwa bizona mama vele ndonakalelwa bizona mama vele ndonakalelwa bizona mama vele ndonakalelwa mama vele ndonakalelwa mama vele ndonakalelwa mama vele ndonakalelwa iyobizona mama vele ndonakalelwa bizona mama vele ndonakalelwa mama vele ndonakalelwa vele ndonakalelwa Master Magusha funa singene emoyeni sonke Master Magusha kungangeni mina ndedwa emoyeni Master Magusha kwenzela uba apho kuyiwa khona kube kanti sihamba sonke ndingahambi ndedwa ndimane ndibuza uba niyayiva kuthi andiyiva Master Magusha uba siqale sangena sonke siyohamba sonke Master Magusha ingoma ngeyona nto idibanisa abantu ucabagweni zininzi izinto ezohlukanisa abantu tata kodwa kwacula ingoma siyalandela ingoma inacalucalu uyayazi kha uyangena ungena umvenda kungena umchangane ungena so uba siyayazi Master Magusha sisesonke ndizama ukuthi ke kunamkela ukwenjenje camagweni sizonqula ke ndicela uzunikhaphe ngomadosini apha ezantsi umbethe ezantsi ndimve umadosini sivule ngomthandazo wakwantu ndikana ukuba ndizokwazi ukuthandaza kodwa ndizowucenga kuba ndidla ngothandaza kuthiwa ayidelwa into Master Magusha siyanqula mvelinqange siyanqula qamatha ngokwendibano yethu phansi kwalomsitho wenhlanganiso yezinyanya sicela iminyanya yethu zibe minye idibane sixoxe ibhunge linye kube mhlophe kube licamago elimhlophe sithi konke sikuxoxayo njengoba sidibene senje nje sikuve sikuphulaphule sicela impendulo ke kuminyanya sicela nje kuminyanya sithemba ngelithi iyaqamatha sicela impendulo ethi kuyawuthi kube kutshintsho tatam Master Magusha ivakale into nanto ezothi ithethwe ngumuntu camagweni ibe nendawo yayo esiqwini somuntu Master Magusha ngange kube njalo ngange kube njalo ngange kube njalo ngange kube njalo Master Magusha kanyuse ke tatam ndilungisa ubusela amanzi umqala wami ngathi uyatshisa ithi imbali
ngokwesintu Camagweni asizange sibunjwe ethuthwini Master Magushe siphefumlelwe Master Magushe ithi imbali kwakukho umoya kanto wayefuka imingcongolo Master Magushe kwamachibi Master Magushe kwathi kwavela isidalwa esingumuntu Master Magushe kuntu sifumana enonyana ababini Master Magushe azala umngune azale abembo Master Magushe athi nje bezala umnguni nje azala umXhosa Master Magushe kuphuma umZulu kuphuma umNdebele kuphuma iChangane Master Magushe ngokomlando wayo Master Magushe silande kwabembo Master Magushe sithi siyofika kubo sifumana abathembu sifumana amampondomse sifumana amabhaca sifumana amaXesibe sifumana amazotsho nisekhona Master Magushe wazala ke ezonhlanga untu Master Magushe saphuma ke thina okanye ndaphuma mna kwesizwe sikaXhosa Master Magushe kwaza kwakunguni Master Magushe wazala umXhosa Master Magushe umXhosa wazala uMalangane Master Magushe sithe sekumalangane wazala unkosi yamntu sithe sikunkosi yamntu wazala uChawe sithe sikuChawe sahamba sadibana noNgcwangu Master Magushe sasuka kuNgcwangu sadibana noSikhomo Master Magushe sasuka kuSikhomo sadibana noToku Master Magushe sasuka kuSikhomo Master Magushe kuToku nisekhona sadibana noNgconde saphuma kuNgconde sodibana noChiwo saphuma kuChiwo sadibana noPhalo Master Magushe ngoku ndamkela lo makhaya kwelikhaya Camagweni uPhalo wazala abantwana bohlukileyo Master Magushe kwizindlu ezohlukileyo Master Magushe kwakho indlu enkulu kwakho indlu encinci Master Magushe wazala kwindlu enkulu kogcaleka Master Magushe wazala uKhawuta Master Magushe kwaphuma uYintsa Master Magushe kanitheni Zanzolo Zanzolo kuthe kusenjalo kuYintsa wazala uSarhili ithani Ntaba Ntaba usukile ke kuzaleni kwakhe uSarhili wazala uSigcawu ithani Ngqangane Ngqangane wasuka ke kwiSigcawu wazala uSalakuphiwa Master Magushe ithani Gweba inkumbi Gweba inkumbi sasuka ke sadibana noBhungeni ithani Zwelithumile Zwelithumile Master Magushe uthe ekuzaleni kwakhe uBhungeni wazala umzikayise ithani Xolilizwe Xolilizwe ukwenje njalo nizama ukubuyisa la makhaya lapha ekhaya Master Magushe wazala uAhlangene ithani vula ikhaya vula ikhaya sahamba saya kulandlu incinci Master Magushe apha ekufikeni kule ndlu incinci sadibana noMlawu Master Magushe sadibana noNgqika Master Magushe sadibana noSandile Master Magushe sangathi siyakhumsha kuba umnombo uyaxuxa sathi Edmund Master Magushe hey sathi Faku Master Magushe nothi lo wamampondo uFaku Master Magushe sathi Achi Master Magushe ithani velile velile wathi ekuzaleni kwakhe uvelile waza nomxolisi Master Magushe sasuka kumxolisi ingathi indema ndifuna usuka ndigqibe Master Magushe safika kujonga ikhaya Master Magushe kodwa kwakuthiwa ngujonga uxolo Master Magushe ithani vula ulwandle vula ulwandle ukwenze njalo mama ndizama ukwamkela yonke imimoya lapha ekhaya kungathiwa siyakhetha Master Magushe ndizibulisa zonke izindlu zakowethu Master Magushe
Mabhaca beSuthu Batswane Mandebele Maxhosa sonke siphuma kumuntu omnye untu Mastamagushe. Ngoku kuye kwanyanzeleka ukuba ndibamkele Jwarha phambi koba siqhube ngale program yethu. Athi umuntu noba ndibizanga siduko sakhe azazi uba wamkelekile apha. Andizukuthi Msukwini Jwarha aba ndizothi ndizonilanda ngomlando wenu ngeenkosi zenu Mastamagushe. Ndinguthangane ke mna ndingukrila ndinguRhaso ndingumbombo ndingungqele ndingubhukuxa ndingugobinca ndingumatshaluka ndingujeke ndingubhokwane Mastamagushe. Ndingunotsiya ndinguhlahla somnqumo usigala sibehluma umvangayo usigayile unomandla umvungazwe uzibelwa ngethokazi lenkomo Mastamagushe. Ndinguchisane ndinguhase ndingundebe ndingukhopoyi ndililawo Mastamagushe. Uyazi ukuba eligama lithi sithathu ayilo lethu Mastamagushe. Thina singabathwa Mastamagushe. Eligama lalisithi Thawuthwe Mastamagushe. Lithatha ngomlambo weNdlovu Mastamagushe. Bade basixubanise namagqwashu namasukwini Mastamagushe. Sisizwe sohlukileyo thina Mastamagushe. Osukwini ngoqhawukweni saqwini okanye ngoqhawusakhwe Mastamagushe. Ngabantu bentaba Mastamagushe. Amagqwashu nawohlukile kuthi singoqwahase thina Mastamagushe. Sasinenkosi yethu okuthiwa kuyintsane Mastamagushe. Kodwa lizoba lidibali Mastamagushe. Ihle tata ithi ndingumnqusini ndingugaba ndingucihose ndingutithibala ndingumntu womlambo ndingumSuthu ndinguhili Mastamagushe. Andinguye umXhosa ndixubile nakhona xa ndingumnqusini. NdingumSuthu ndililawo ndihlangana namavundle xa ndifika komnqusini Mastamagushe. Saye sahamba sabaleka amabhulu ngexesha silwa nabantu abaziDutch Mastamagushe lakudala eza frontier what wars. Sabalekela ke pha kwamavundle asinika umhlaba othile. Ubukhuve inhlanga ezithile okanye ezinye zeziduko zethu apha kuthi bathi ngomhlatshani Mastamagushe. Ngabantu abanika umhlaba baze bathiwa ngohlobo abafika ngalo. Negama elihambele ethi Mfengu lithetha ukufenguza Mastamagushe. Ngokomlando ke Mastamagushe. Sisesonke. Ndibe nguTipa ndibe nguBhaye ndibe nguManzimade Mastamagushe. Umuntu ke akazalwa ngumuntu omnye Mastamagushe. Nobuye wakhulela kwelikhaya kodwa kuhamba kube kwizidingelo zento ezithile zelinye ikhaya Mastamagushe. Kufuniseka kuba masihloniphe nesi sibongo secala elithilo elingakhulisanga Mastamagushe. Kwenzela ungayozeki intombi kodwa usesisibongo sithile Mastamagushe. Ndizama ukuthi ndiyanibulela and ndiyanamkela ngobukho benu apha Mastamagushe. Ndizama ukuthi ngothando oluhle likaCamago omhlophe makubele. Ngawuyifake ke emadosini bhuti. Zawumane nirhabula lamanzi kuba ndithetha into ende. Khosi. Mastamagushe. Kumcede lo ngichizama uncenceza bhuhuma ngungcoho mlanjana. Ezame mbambo nomongo. Ndidla inyama ekrwada thini ndiyafukutha. Ndiyalutyilunda kolibe lokhwangesho tyebele ntombuye. Ndiyimbewu yorhade bomthimkhulu ophunga nomashwabato ongelengelo ndlebe entle zombini. Omafuza afulele njengeliflovulu ngozulu abo. Uthangana ukrila ndiyababiza nabo kuba kaloku ndisithi tamkhulu nje kungenxa yentombi yabo. Ndiyaye emasukwinini odibashe. Ndiyabaphakamisa nabo. Ngokwegama la ndalibizwa apha ekhaya kuze ndibheke. Kwakuthiwa ndingumzuyanda. Hayi Mzuyanda. Bake kho igama lithi Mziyanda. Andinguye mna. Ngokweprogram yami ngoku Otha Kaberethi sizawuthi siphakamise umama Mastamagushe. Kumcede lo ngichizama uncenceza bhuhuma ngungcoho mlanjana. Ezame mbambo nomongo. Ndidla inyama ekrwada thini ndiyafukutha. Ndiyalutyilunda kolibe lokhwangesho tyebele ntombuye.
Ndiyimbewu yorhadebe omthimkhulu ophunga nomashwabato ongelengelo ondlebe entle zombini. Umafuza afulele njengeliflovulu ngozulu abo. Uthangana uRhila ndiyababiza nabo kuba kaloku ndisithi tamkhulu nje kungenxa yentombi yabo. Ndiyaye emasukunini odibashe. Ndiyabaphakamisa nabo. Ngokwegama la ndalibizwayo phe ekhaya kuze ndibheke. Kwakuthiwa ndingumzuyanda. Hayi, Mzuyanda. Bake kho igama lithi Mziyanda. Andinguye mna. Ngokweprogram yam ngoku. Otha Kabereti. Sihlupha ngokubhanga, zalaya amagqirha ngokunuka, luhlobo lwamancila ngokuthuka, ziphoxoze ngunda ukubhoxa, xholovanebe ngunda ukuxoxa, zazizembalo ukuprofithesha, makholo endalo ukubhedesha, manyanga anyanga izizwe, bavuseliye abatyala ubuzwe, zingxangxasi incamagu zenu, yinkxubevange ukungxangxasa kwenu, ndivumana ningokuhlola, ndiphumana ningokuhlola, ngenxibililini. Masicamagushe ke kutata uThangana, masicamagushe ke kubawo uMcete camagu, camagushe ke nakuba uJwarha camagu, nakotata bonke abahleli ngaphambili camagu, nakotata ke abathe usihambela ke camagu, nakomama ke abangaphakathi emnqubeni camagu, nakubantwana ke bekwayara camagu, nakubo bonke ke abantu abalapha ngaphakathi ke camagu. Tatam ke kule ndawo utata andibhale kuyo masicamagushe. Utata ingathi uyitshintshile into ebendinike yona masicamagushe. Andizongayithethi tatam ke camagu. Mna ke ndisisithwele samanune camagu. Ndingudoyi mna, ndingumbokothwana, ndinguwewetha, ndingungqongwa camagu. Ndingungqongwa zintshaba zingazundenza nto ke phofu camagu. Ndizalwa zintombi zakwagqugqugqu mna zakwaqhinebe zakwaduka namahlathi camagu. Zakamlunjwa zakwaphazima camagu. Ndingumzukulwana wamacirha camagu, woncibane, wontswentswe, wonojawo lomhlanhla ke camagu, woqhanqolo wohlomla iphuthi lidala nempondo camagu. Ndingumzukulwana wamakwayi mna camagu. Phela buhle bakwangconde bakwatogu bakabulawu kababutsolo bentonga camagu. Mna ndipheka ke kwiinkundla zamayirha camagu, zakwabhedla, zakwasambu, zakwamzondi, zakwaziyeka, zakwathambo lenyoka lihlabela imzondayo camagu. Mandibulele ke tata uThangana camagu, xa usithi namhlanje manithethe ngamasiko camagu. Nam ke tatam ndisafuna uwafundiswa amasiko camagu, ngoba ubuthe kum xa buthetha camagu, wathi sendithethe ngentombi ukuziphatha kwazo ke camagu. Ndilapha ke tatam ke namhlanje utata uyitshintshile iprogram ke camagu. Andizungena ke tata kula masiko camagu, ndizawungena kule utata bendibizele yona ke camagu. Ndisiza kunike izintombi zam ke camagu. Ndisithi ke bona nje intombi ke bona nje ndicela ziziphathe kakuhle ke camagu. Intombi kufuneka zibe nyulu bantwana bam camagu, ngoba ndiyazazi ke tata uThangana eza namhlanje intombi ziyonqena camagu. Zinale phone soloko zicofa ke camagu. Endinqwenela ke bantwana bam ke nitshintshe ke camagu. Ndiyayibulela tatam le nkonzo, ndifunde lukhulu camagu, ndafunda nangomlando camagu. Ndithi kunike bantwana bam ngexesha lakudala ke camagu, benisazi into yoba umfana ebenganikwa nani lenkomo camagu, ebelobola ngokwamandla akhe camagu. Ezakudala ke intombi bantwana bam zaziziphethe kakuhle camagu.
ibingezontombi ke zizenda sezinabantwana camagu ezisenda intombi zisezintombi camagu kwezi ntombi ke zakudala intombi zakudala bezivuka apha phansi camagu ziyokulima abantwana bam camagu nina ke ngoku anifuni uyenza lo misebenzi camagu kodwa ke tata ilobola bayixela ngokwabo hayi mina ndifuna ulotyola ngemali encinci kodwa bayonqena camagu ezakudala ke intombi zazitheza abantwana bam camagu intombi zakudala zazisikinqa zifulela amakhaya camagu hayi ezi zethu uba uthangana sihambe zithi sa camagu zingayazi noba izibane ziyalayitwa camagu ndisondela kunike bantwana bam ngeli xesha camagu ndisithi mani ngange ngokungena kwenu kule nkonzo camagu ngangokubophekileyo kukhuleke mani sisi camagu nifunde bantwana bam camagu ngoba ke tata akho nto imbi camagu njengomntana ongafundisekiyo tata camagu ongamaziyo umntu omdala kowona nje camagu ndiyanibona bantwana bam nifundisekile camagu ndinijongile ungena kwam apha camagu ndabona amantombi tata camagu hayi la ndiqhele wabona camagu ndithe xa ndingena kulo mnyango camagu ndabona oomama tata camagu ndabona ootata camagu bangomso camagu bantwana bam ndiyanithanda nibusisekile ngongena kule nkonzo ngangena ingayilahli le nkonzo kaba uthangana camagu kangangoba uthangana nam zawuqokelela ezazam intombi camagu ke zizawufundiswa kweli khaya camagu nifundisekile bantwana bam camagu ndithi ke bantwana bam ezakudala ke intombi zazisenda zinyulu ke camagu endingavuya ke nani ke camagu niqale ngento zokuqala camagu niqale ngesikolo bantwana bam camagu ningaqali ngabantwana bethu nani camagu ngoba ke tata bathi abafana xa bethetha camagu xa uzawuzalela ekhaya uzala abantwana ababini ke camagu fika kumfana ongazalanga camagu uthi umfana imatch ayiqali ku-2-0 camagu imatch iqala ku-0-0 camagu ithi loo nto ndicela ke niziphathe kakuhle ke bantwana bam camagu ze ningendi niqhuba abantwana camagu nendeke ninyulu ke bona nje camagu ze nifike nakwimizi yenu bona nje ninyamezele camagu nibonakale ninjengabamama camagu ndiyanivuyela mani ukunibona nonke mani camagu nakoomama manze nihlale boomama bam nibanqwanqwada abantwana camagu nibaphathe kakuhle mani camagu basezintombi tata mani camagu ndiyavuya bantwana bam ukunibona utata unyule umntu ongelociko camagu andililo ke iciko kule misebenzi ndiliciko entlombeni camagu kulaa ndawo ndiphila kuyo camagu xa mna ndibizelwe kwiindawo ezinjena tata ezinamehlo amaninzi camagu ndiye ndingalungi kakuhle camagu kodwa ke pha entlombeni andinikhathele noba niliwaka camagu andinoyiki pha kodwa ke apha enkonzweni ndingumntu oboyikayo abantu camagu ke tata mandibulele mani tatam camagu thixo ndibulele eli thuba mani tata camagu nam tata ndisadinga ufundiswa camagu ngaloo masiko ngoba kaloku thina emakhaya singamarhanuka camagu asikhulelanga emakhaya camagu ndonqena ke ngoku ndithethe ngamasiko ndibhude into camagu kanti xa bundibuza uba kwenzeka ntoni pha ebugqirheni camagu hayi bendiza kuxelela tatam camagu. Yazi umoya tata ungqalamana nawe ngobuwena bakho masitamagushe nangohlobo uThixo akudale ngalo masitamagushe wakhumsha nje uThixo uyothuka masitamagushe ngokokudala kwakhe wena masitamagushe iske yanibhida le iPhone operator njengemobicel masitamagushe andiyanobuya ndifumana na masitama wenza lento yiyo masitamagushe ndithe ndithi apha kwinhlangano yezinyanya masitamagushe xa uthenga ifoni uyithenga iphume necharger yayo uchaje mhlawumbi iphelelo lecharger yakho uhamba uyoboleka icharger kwenye umuntu uchaja ngeyenye umuntu icharger idumba ibhetri lefoni yakho inesizathu lidumbe mama ngenxeni yokuba le yayiphume nayo iphelile ngokufaka enye wena ngenye ifuna le yayo funeka ukhupha imali empokothweni uyathenga la charger yayo masitamagushe ngoku nawe sufuna ukunquza xa usiya kuThixo wakho uhamba ukhangela indlela zokuya kuThixo wakho kodwa uThixo wadala abantu masitamagushe bakuzala masitamagushe
uzenjani emhlabeni kha usuke ezulwini uwe phezu komhlaba Master Magusha uphume emntwini Master Magusha sisesonke ngoku ithi indlela eya kule ndawo usuka kuyo uya ngalomuntu ubuphuma ngaye kulomhlaba Master Magusha nisekhona baye bacifana basiphambene xa simane siyayinqula iminyanya Master Magusha asinquli ngoba kutheni sinqula ngenxa yoba kunyanzelekile Master Magusha indlela yethu nokubuyela kulaa ndawo sisuka kuyo uyayazi Master Magusha umuntu xa kufike ixesha lokuba uyahamba ngoku emhlabeni Master Magusha egula kufumaniseka uba akanaso nesiqabu mama Master Magusha uthatha ayobekwa kwelaa cala loomama kwindlu Master Magusha eyesiXhosa Master Magusha singambeki kweli cala lootata siyombeka koomama Master Magusha kukho isizathu kwenje njalo simbuyisela ngaba bantu wayesiza ngabo Master Magusha ngoku namhlanje naxa kungcwatywa umntu kwenza into ebufokona ngokwendalo ayikho into efokona Master Magusha ufika izindlu ezinkulu emakhaya kuthiwe hayi ngufokonasi Master Magusha azikho ezo zinto Master Magusha soze uyibona indlu enkulu ingufokonasi isisangqa into yethu yonke Master Magusha kudingeka ukuba xa kungcwatywa umntu funeka senze esasangqa sizekelisa isibeleko sikamama Master Magusha kuthiwa xa kubuyisela umntu funeka simlalisile singamjongisi phezulu Master Magusha kubonakalisa ukuba ulele nyani uya ngapha yakuba umuntu ome ngomqolo ingathi uzovuka tata Master Magusha ngoku ezinye izinto ziyahlola simane senza izinto kanti ezinto ziphembeleza ingqumbo Master Magusha sisithi siyathakathwa kwenzeka izinto kanti sithi siyazithakatha Master Magusha ke wathonya utata ndincokola naye wathi mhlawumbi sithi Thangane abantwana bethu siyabamosha sibafaka ezikolweni ezithile singayiqondi Master Magusha sisesonke nilapha nje nilapha ngokuxoxa intlanganiso lesikuyo ngeminyanya sijonga uba sibhatyaza phi into lento siyibhatyazayo Master Magusha kuba sihle nje sinento ezingahambi ngendlela mhlawumbi ikhona into esiyibhatyazayo omnye uzoyixoxa bhetere kunathi Master Magusha nibekwa yiloo nto ke apha ndifuna ze ningothuki Master Magusha lo msitho wanamhlanje Master Magusha ngokuba sixoxe sikhangela ukuba konakele phi ijwarha Master Magusha mhlawumbi utshezi uzoyichaza mhlawumbi ujwarha uzoyichaza sibuyele emva Master Magusha ndibe nento bendiyibhalile bona nje kanti phela phone sisesonke kodwa makube njalo makube njalo ngange kukhanye kube licamago limhlophe makube njalo makube njalo andiyazi inoba siyabethana apha emaqhosheni kuba umlomo wami uphambili Master Magusha sahamba sonke masilandelelane kane nikhapheni umuntu omnyama ukhutshwe ebuntwini wafakwa ebulwanyaneni yiyo loo nto kulula ukumkhupha umphefumlo kantu emntwini owawufukanywe ngamachibi ngwekwembali apho kwavela inyange lokuqala ade athi amazulu ngumvelinqange thina asizange silwe nezinye intlanga ngenxeni yezithixo zange sawabulala amazulu ngenxeni yokuba esithi sinqula kumvelinqange kodwa ondlebe zelanga basikhupha esintwini kwangena ubulwanyana bobukolanalisi Master Magusha nangoku uburhulumente umuntu omnyama ucinezela omnye omnyama ngokwendalo ke engeyiyo yakho ngokwendalo awusoze uyisebenzise ngokufanelekileyo uyinyanzela kungekho sizathu ziqhekekile intsapho ngenxeni yenkolo ezihambe zenza imisansa kwamakhaya inkolo isifundisa ukuba xa
Xa ungavumelani nomntu ngembono lutshaba lwakho olo, okanye omnye wenu phakathi kwenu unamandimoni. Thina bantwana bakantu asizange sibulale mntu, asinatyala lonyana owabulawayo. Banithathela imihlaba, ogqiba banithumela eYerusalema, nide nithi niyayilangazelela. Nifike kwidolophu niyokwakha oonopotyi. Babulala ogqiba banifundisa ngoThixo woxolo. Banithathela ubutyebi ogqiba banixelela ngengolide emazulwini. Akho nomntu omnye owakhe wafa wabuya wathi emazulwini ikhona ingolide. Sithendiswe ngobuyo lonyana womntu endandimlindele, owayelindelwe nangokhokho mkhulu. Akakabuyi. Kuyode kube nini na siphume kule ntakatho? Uzelwe awuzizelanga, unesiduko nje unetyala. Masibuyeleni kwindima endala. Yekani ukhupha imali kwiinkonzo nakha amakhaya yenu. Yekani amangcwaba kwaYuda nikhapha ootata omkhulu camagweni. Intlanganiso yezinyanya ingathi ayikho apha, inoba iphandle. Andiniva. Masikamagusheni ingathi ndisifihlile namhlanje, andiniva tu. Njengoba ndihleli phandle ndiyangcangcazela ngumsindo, andiniva. Ingathi anikho. Ningafuni ke ndiqumbeke ngoba kuzoba right xa ndiqumbile. Masikamakushe. Ngumjwarha lo, ngumtika, ngumazaleni, ngumtingane, ngusoka, ngujotela, ngumnango, ngudole emdaka, uthandazela amakhehla amakhulu. Ke yabona uba ndisendifuna ubiza abantu basekhaya indlela le nomsindo ngayo. Masicamagushe. Ngubhelu lo, inkomo ezibomvu lo, ndiyacamagusha. Ndikhulele kulo mama, esi siduko sithi mjwarha, sisiduko sakulo mamam. Kulapho ndikhulele khona, ulapho ke inkobe nditshe khona abawuthangane. Yonke into ndiyenzele pha. Kodwa utata ondizalayo ngumcirha, nguntswentswe, ngunojayelo, nguncibane. Masicamagushe. Umama ozala utata owazala umamam ngumamnwabe. Ndandivana kakhulu nayo loo ntombi leyo. Namhlanje ndiyayishukumisa nayo kuloo ndawo ikuyo. Masicamagushe. Ndibuye ndiye kwintombi eyayizala umama, intombi yasematshaweni. Ifani yam ke nguBhavuma, ifani endiyisebenzisayo. Igama endalinikwa ekhaya nguAviwe. Ndisebenza ifani yakwaBhavuma. Yifani ke leyo yakulo mama kamama ematshaweni. Ndinalo ke negazi lo Mngqosini. Ndikwalile neqhakamncu bethunana. Masicamagusheni. Eyona nto ndiyiphakamelayo, ndiphakanyiswa kungava kamandi. Ngathi ayikho mani intlanganiso yezinyanya. Ndiyanazi ningabantu abandlokovayo. Niphina namhlanje, kutheni ningazibonakalisi ngalo msitho mhle kangaka? Ngoku nitshone ezikawusini, makufakwe igubu.
Bundozayo. Master Magushe. Tole bothangane bokhila bokhaso bombombo bonqele bobhukuxa bogobinca bomatyalo kabobhonka ngelixesha ke Mathambo Camakho. Sicengela ngelixesha nicenga ungaguli Mathambo Camakho. Nicenga ba kule ndawo ndikuyona nje ngoba benicelile phambi koba niphume ke Mathambo Camakho. Engalo nto ke Mathambo asekhaya ke Mathambo Camakho. Xesha nalincinane ke Mathambo Camakho. Hayi ningamaqabanyana. Master Magushe. Ningamaqabanyana. Uyabona ba ushukuma kwenu. Aniziqela ngento zabelungu zidlalwayo nifuna ezizeni ingoma ukuze nishukume. Master Magushe. Master Magushe. Master Magushe. Bethunana, ngiyonwaba ke ngokuqaqise nje. Yacaca ba ke inhlanganiso yenyanya ikhona. Master Magushe. Ngoku sizawufaka kwenye yezimbongi zethu. Sizawucela indithile uzilungiselele. Hayi ngakhetha kaMsuthu. Senikhabuza ubakhubani naloyo belapha. Ndiphila ubhayi ukhetha uMsuthu unyaka mnyama xa ndisisiba. Ndisisizukulwana samajoni omkhoto yesizwe. Ndiwubuso obutsha boMzantsi Afrika. Namhlanje ndiyazingca ngobuNtsundu bam. Ndiyakhulula kuba kwisikobethi abatsha kubo ngendlela ezelanga. Ndiyakhulula kwisikobethi abatsha kubo ngendlela ezelanga. Ndiyazi. Hayi. Yo. Ala. Hey. Ayike. Isukile ngoku. Ngoku siyabaleka ngoku. Yo. Thixo wam. Masibulele uNdiphile. Emntana bendibawuligqibe. Cha ke sekunjalo siyabona uphathwa nazezinye indawo ngoku. Master Magushe. Sibulele man. Ngombongo omnandi kangaka Master Magushe. Sibulele man. Siyazingca ngani xa nisenza ngolhlobo Master Magushe. Xa niza kwenza ngezi ngolhlobo nenza ngalo Master Magushe. Nomzali wakho kwindawo akuyo. Ingangiba kanti belapha. Kodwa kuba khona nabanye abazali bakho balapha. Siyazingca ngani. Ndiyonakalelwa abantu endigula ngabo eleke ndibamba into engathi nombane ndinento ezigetyezayo ndayicelela ifowuni yaye kukophuka yona ingxaki yam khange iyalezi uba ndizowuthetha kwinto enje ngondiyathetha ndiyaziva uba ndingene emoyeni nobacifana uba ndiyabathwebula abantu abadala okanye bayathwetyula basicabagushe ndifuna umbulisana Molo, skauto,